אונז האלט מיר דא מלכים א' פרק י"ב, די עולם איז געקומען שפעט, so so מ'גייט נישט האבן צופיל צייט, שיע I'm looking at you. ארי געווען דא צייט. דאס איז א פראבלעם, so ווייל יעדן טאג נאכדעם קומט יודי זאגן אז זיין friend. ווען? Okay, שיע. שיע איז גוט. אבער נאכדעם קען מען נישט קומען טענות אז דא קליינע דאס, יא, פיין. איז פרק י"ב פסוק י"ח. so מ'האט געזען, לעצטע מאל האט מען גערעדט וועגן די גאנצע ענין פון היה סיבה מאת השם, פארוואס רחבעם האט נישט געפאלגט די פאלק, און למעשה אזוי געשען, און וואס איז געשען איז אז די עולם האט אים אפגעלאזט, די עולם איז אהיים געגאנגען און מען האט אפגעהאקט פון בית דוד. פארשטייט זיך וואס האבן זיי געטון, וישלח, איז ערשטע זאך איז רחבעם לכאורה נישט נישט געכאפט די extent אויף וואס די עולם איז געווען האט באמת געמיינט זיך אפצוהאקן, און וישלח המלך רחבעם את אדורם, אדונירם הייסט ער אין געוויסע פלעצער, וואס די איז אדורם, האט ער געשיקט אדורם'ן אשר על המס וואס ער איז געווען אין טשארדזש פון די מס, און ער האט אים געגאנגען דארט שיקן צו collect ן. און וירגמו כל ישראל בו אבן וימות, און מ'האט אים דערמארדעט. והמלך רחבעם מתאמץ לעשות מרכבה לנוס ירושלים, און קוים קוים וואס רחבעם האט זיך ארויסגעכאפט און he saved his own life און איז געלאפן קיין ירושלים. ויפשע ישראל בבית דוד עד היום הזה, ביז דער ספר איז געשריבן געווארן, און בעצם גראדע אויך עד היום הזה, איז בית ישראל האט זיך אפגעהאקט פון בית דוד. ויהי כשמוע כל ישראל כי שב ירבעם, ויהי. יא, איך מיין ס'איז מלשון פשע. וואס זאגט ער דארט? כ'ווייס נישט, כ'פרעג. מרדו. מרדו, יא. איז ויפשע ישראל בבית דוד עד היום הזה ויהי כשמוע כל ישראל כי שב ירבעם, אז ער איז צוריק געקומען וישלחו ויקראו אותו אל העדה, מ'האט אים גערופן דארט קיין שכם, דארט ווי זיי זענען אלע געווען, וימליכו אותו על כל ישראל, לא היה אחרי בית דוד זולתו שבט יהודה לבדו. basically שבט יהודה איז געבליבן אויסגעשפילט. דוד איז געווען אויס, בית דוד איז געווען אויסגעשפילט, ויבוא רחבעם מירושלים, ויקהל, אינטערעסאנטע זאך, ס'איז דער funny ויבוא קרי און כתיב? די זעלבע זאך איז דא פריער אויף ויבוא ירבעם וכל קהל ישראל, שטייט דא ויבוא רחבעם, סתם אינטערעסאנטע זאך, ויבוא רחבעם מירושלים ויקהל את כל בית יהודה ושבט בנימין מאה שמונים אלף בחור, ער האט צוזאמגעשטעלט 180 טויזנט סאלדאטן, עושי מלחמה, להילחם עם בית ישראל להשיב את המלוכה לרחבעם בן שלמה. איז רחבעם צוריק געקומען קיין ירושלים האט ער אויפגעשטעלט א גוטע army פון יהודה און בנימין, 180 טויזנט סאלדאטן, און מען גייט גיין מלחמה האלטן מיט די נייע kingdom, און סברא וואלט געזאגט אז בית ישראל אז בית דוד האט געהאט א גוטע chance, ווייל סוף כל סוף זיי זענען established, זיי זענען established, זיי. מען קען עס אפשר אביסל צוגלייכן צו דוד און אבשלום, אז בית ישראל האט בעצם נאכנישט געהאט קיין צייט צו מאכן א מלוכה, אויסטיילן jobs, מאכן א defense minister מיט א army, מיט regiments, מיט ווייסט איך מיין, אלע זאכן וואס include אין א army, און למעשה דא, וואס? ס'שיינט אז די עולם איז געווען full force קעגן. די עולם איז נישט געווען הונדערט פראצענט אזוי. גערעכט. איז דא בעצם איז אבער ויהי דבר האלהים אל שמעיה איש אלהים לאמור, איז דא דא א נביא וואס אונז ווערן introduced צו אים הייסט שמעיה, און יא, אויך איז א גוטע שיינע נאמען פאר א נביא, שמעיה, שמע יא, ס'איז בעצם א נאמען זייער פאסיג פאר א נביא, איז און די נביא זאגט אים אזוי, אמור אל רחבעם בן שלמה מלך יהודה ואל כל בית יהודה בנימין ויתר העם לאמור. כה אמר ה' לא תעלו ולא תלחמו עם אחיכם בני ישראל שובו איש לביתו כי מאתי נהיה הדבר הזה. איך שטיי אונטער די גאנצע מעשה, און ממילא זאג פאר רחבעם, זאג פאר כלל ישראל, בעצם נישט פאר כלל ישראל, פאר כלל יהודה, זאג זיי אז מאתי נהיה הדבר הזה, עס קומט פון מיך, און ממילא זאל מען עס נישט touch ן, וישמעו את דבר ה' וישובו ללכת בדבר ה'. זייער אינטערעסאנט, כאילו. נישט געקענט האבן קיין רביעי פריער זאל נישט אנהייבן די גאנצע מעשה. וואס? וואלט דארט נישט געקענט קומען א רביעי. א האלבע פרק צוריק. ווייל ווייל ס'איז געווען א סיבה מאת השם. פארקערט די אייבערשטער האט דווקא געוואלט. וואס ער זאל אים זאגן ער זאל אוועק געבן האלב פון די מלוכה? ניין ס'דארף זיין ערשטנס ווייל ס'זעט. איז וואס ווילסטו אז די נביא זאל אים זאגן? זיי מוותר ערשטנס דאס איז אפשר א גרעסערע נסיון, צווייטנס ס'סאונדט אז די נאר ס'סאונדט אז ס'קומט, ס'איז בעצם זיך געקומען אלס א עונש, איך קען נישט זאגן יעצט גיי זיי מוותר, די שפיץ עונש איז ווען דורך דיין leadership האסטו גע cause ט, נישט דו האסט גע cause ט, שלמה המלך, ס'סאונדט אז ירבעם האט דאך געהאט א געוויסע טענה פארוואס הרים ידו במלך, יעצט די אייבערשטער האט עס אפגעשטופט, די אייבערשטער האט נישט געלאזט אויספירן, אבער די רגע וואס דאס איז נישט דא, איז קומט אז אז די עפעקט פון abuse ן די פאלק קען זיין צו א געוויסע extent, און פארשטייט זיך בעיקר מצד די עונש, מצד די עונש דארף זיין די reaction וואס די עולם האקט זיך אפ אין בית דוד, דאס איז בעצם די idea, דו ביסט נאר א קעניג ווילאנג דו ביסט דו זיצט על כסא השם, די רגע וואס דו פאנפעסט איז דעמאלטס ביסטו אויס קעניג, און ס'דארף דווקא קומען אויף אזא אופן. איז יעצט פיין. איז ירבעם איז קעניג, רחבעם גייט נישט fight ן, ויבן ירבעם את שכם, האט געבויט שכם בהר אפרים וישב בה, נאכדעם ויצא משם ויבן את פנואל, ער האט געבויט פנואל, ויאמר ירבעם בלבו, אה, איז יעצט, ירבעם האט א גרויסע פראבלעם, ירבעם האט די פאלק, און און ס'איז מקוים געווארן די נבואה, און ס'איז געוואלדיג, און בעצם ביז דא אונז האבן עומד געווען אויף דעם, חזל זענען מורא'דיג מאריך בשבחו פון ירבעם בן נבט, ער איז געווען א גרויסער מענטש, ער איז זיכער נישט געווען, די אייבערשטער האט נישט, די אייבערשטער האט נישט בוחר געווען סתם א מענטש, ער האט זיכער געהאט געוויסע qualities וואס אפילו בעצם די אייבערשטער זאגט אים, אויב וועסטו גיין די ריכטיגע וועג גייסטו זיין א קעניג און איך וועל דיך בויען א בית אזוי ווי איך האב געבויט פאר דוד, so ער האט qualities וואס מען קען אפשר זאגן זענען ענדליך צו דוד המלך'ס qualities, זיין potential איז ענדליך צו דוד המלך'ס potential. וועלכע שבט איז ער געווען נאכאמאל? אפרים. און יעצט, יעצט דאס, סוף כל סוף מיט דעם אז בית דוד איז געבליבן מיט די בית המקדש, איז אפילו, meaning, ס'איז דא א געוויסע superiority וואס אפילו ירבעם האט גאנץ כלל ישראל, סוף כל סוף די בית השם האט דוד המלך, ס'איז געבויט געווארן אין די capital פון ממלכת יהודה, דאס איז אין ירושלים, ער איז די מלך, ער איז די אויפזעער אויף די בית המקדש, ס'גייט האנט אין האנט, זיין טאטע האט געבויט די בית המקדש, זיין זיידע האט בוחר געווען די בית המקדש, די גאנצע בית המקדש איז א שטיק בית דוד, און ירבעם ווייסט דאס, און דאס איז א געפערליכע פאר זיין מצב, ער קען נישט afford ן דארט זאל גיין קיין ירושלים, ווייל סוף כל סוף זענען אלע פרומע אידן, און דארף מען דאס פארשטיין, זענען אלע פרומע אידן, און זענען אלע אידן וואס זענען עובדי השם, דאס איז דאס איז וואס אונז דארף מען פארשטיין אז ווי גרויסע בעלי עבירות זענען געווען, די מענטשן אין יענע תקופות זענען זענען אייביג געבליבן עובדי השם. אפילו זיי האבן געדינט עבודה זרה זענען געבליבן עובדי השם. דאס מיינט אז זיי זיי האבן אייביג, היינט איז דא א מושג פון א שייגעץ וואס זאגט אז ער אנערקענט גארנישט, כאילו ער אנערקענט נישט א הפקר וועלט, די קאנצעפט איז בכלל נישט existed. און יעדע איד האט געוואוסט אז זיין גאט איז יוד קיי וו קיי, ער איז דער גאט וואס איז שוכן הכרובים אין ירושלים, ער איז דער אייבערשטער. וואס? וויאזוי זיי האבן געדינט עבודה זרה איז נישט קיין סתירה, ווייל עבודה זרה, דאס אז דער אייבערשטער איז איז די גאט, ערשטנס איז נישט שולל אז איינער אנדערש זאל אויך האבן power, און אפשר קען ער מיך עפעס געבן וואס ער קען מיך נישט געבן, אפשר deliver ט ער און ער deliver ט נישט, אבער איז מער accessible, ס'דא כל מיני זאכן, אבער אבער כ'וואלט נישט געוואלט אהין גיין, אבער אבער איז דארפסט פארשטיין, די עולם דארט זענען עובדי השם, זענען יראי השם, און זיי האבן גרויסע השגות אין גדלות השם, דאס איז נישט די issue דא, נאר די פראבלעם איז אז אויב ירבעם לאזט די עולם קומען קיין ירושלים און זאלן זען אז דאס איז רחבעם און די בית השם און ער איז די מלך, דאס גייט דאס איז גורם א גרויסע מענטשן וועלן אפשר נמשך ווערן צו בית דוד, דאס איז דאס איז זיין פחד. אוודאי איז א political decision, ויאמר ירבעם בלבו, ער האט דאס נישט געזאגט פאר קיינעם, ויאמר ירבעם בלבו, עתה תשוב הממלכה לבית דוד, יעצט למעשה ווי גוט איך האב די עולם און ווי גוט אלעס איז, potentially איך קען פארלירן די זאך איבערנאכט, פארוואס? אם יעלה העם הזה לעשות זבחים בבית השם בירושלים, ושב לב העם הזה אל אדוניהם, כאילו ער אנערקענט דא אז בעצם אז אדוניהם איז אל רחבעם מלך יהודה. און די עולם איז gonna turn against me והרגוני מ'וועט מיך הרג'נען, ושוב ירחם מלך יהודה, אזוי האט ער די גאנצע פאלק. basically אז רחבעם דורך דעם וואס ער האט די בית המקדש, ער כאילו די באלעבאס אויף די אייבערשטער, די אייבערשטער'ס הויז, און כלל ישראל, נישט קיין חילוק וואס זיי טוען politically, זענען עובדי השם זיי גייען גיין צו די בית המקדש, און עס גייט זיין דא א חורבן. ויוועץ המלך, האט ער זיך שואל עצה געווען, זייער אינטערעסאנט. סתם ניין, ס'נישט געווען קיין clear נבואה אז די גאנצע זאך פון ירבעם איז מפי השם, שמעיה האט דאך קלאר געזאגט יעצט א נבואה. ערשטנס שמעיה האט געזאגט זיין נבואה צו בני יהודה, נישט צו בני ישראל. ירבעם'ס מלכות האט כלל ישראל נישט בוחר געווען מצד די נבואה. זיי האבן בוחר געווען אין ירבעם, ער איז שוין געווען פארדעם ראש לכל סבל בית יוסף. ער איז בעצם די מענטש פון שבט אפרים. קיינער האט נישט בוחר געווען אין אים וועגן ס'איז געווען א נבואה, ירבעם מסתם האט קיינער אפילו נישט געוואוסט וועגן די נבואה. די נבואה גייט נישט convince ן קיינעם צו בלייבן און ירבעם קען אפילו אפילו אויב יא די עולם מסתם וואלט געבליבן די majority פון די עולם וואלט געבליבן anyway די פראבלעם איז אז דאס גיבט אים א א בעצם'דיגע inferiority automatically מיט דעם אז ער איז מושל דארט און איך נישט און יעדער איינער דארף צוקומען צו די בית המקדש ווייל יעדער דארף דאך גיין דאווענען יעדער דארף דאנקען יעדער דארף כפרה יעדער דארף יעדער דארף צוקומען צו די בית המקדש, יא מ'האט דאך א relationship מיט די אייבערשטער, מ'דארף צוקומען צו די בית המקדש, איז automatically, די בית המקדש איז אונטער זיין קאנטראל, איז ביסטו compromised. ויוועץ המלך ויעש שני עגלי זהב, און ער האט געמאכט צוויי עגלי זהב. יעצט, ער האט געמאכט עגלים. ווער האט אים געגעבן די עצה פון מאכן עגלים? ס'איז זייער original. ויאמר אליהם רב לכם עלות ירושלים, מ'דארף נישט ארויפגיין קיין ירושלים, הנה אלהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים. וישם את אחד בבית אל ואחד נסים בדן. ויהי הדבר הזה לחטאת, ס'איז געווען א געפערליכע עבירה וילכו העם לפני האחד עד דן, מ'איז געגאנגען ביז דן. איז די די idea צו מאכן א עגל איז איז textbook, יא, דאס איז נישט. קען דו נישט blame ען די ערב רב. מען קען נישט blame ען די ערב רב ווייל די מלך אליין איז אויפגעקומען מיט די idea, איז די מלך, ווילסט וויסן ווי גוט ער האט אפגעלערנט די זאך, איז קוק, מיש אביסל, איז אזוי, ערשטנס די פסוק, הנה אלהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים, וואס זאגן די עובדי העגל אין פרשת כי תשא? אלהיך ישראל אשר מצרים, so ער quote זיי verbatim, ווארט ביי ווארט, יא? so דאס איז איין זאך. חוץ פון דעם איז איז דא סתם א אינטערעסאנטע זאך, אז שפעטער אויב דו וועסט אויפמישן אין ווי זענען די פסוקים? איין מינוט. איז על כל פנים, לאמיר לאמיר אביסל דאס. איז די שאלה איז, אויב מ'וויל גוט אפלערנען די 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 ענין פון די עגל דא, דארף מען בעצם פארשטיין די עגל וואס די אידן האבן געמאכט ווען זיי זענען ארויסגעקומען פון מצרים. יעצט מען לערנט דארט אויפן פלאץ, sound עס אין די פסוקים אביסל, זיי האבן געמאכט א עגל, זיי האבן געמאכט א עגל, זיי האבן געמאכט א, whatever, however you gonna put it, זיי האבן געמאכט א שטיקל עגל. שאלה פארוואס האבן זיי געמאכט א עגל? אין די פסוקים sound עס ממש כמעט ווי עבודה זרה, אבער ס'איז אבער מען קוקט מער אריין אין די פסוקים, סיי אהרן זאגט חג לה' מחר, אויך דאס וואס זיי זאגן אלה אלהיך ישראל אשר הוציאך מארץ מצרים, איז זייער נישט מסתבר אז זיי האלטן אז א קעלבעלע האט ארויסגענומען זיי מצרים, זיי זענען דאך דארט געווען, וועם רעדט מען איין אזא זאך? ס'איז זייער funny. ס'איז זייער שווער צו זאגן אז די אידן וואס זענען דארט געווען האבן ממש געהאלטן אז די עגל האט זיי ארויסגענומען פון מצרים. און וועגן דעם איז שוין דא בעצם אפאר מהלכים סיי אין חזל, אין די מפרשים, די ראשונים, די אחרונים, אז די עגל וואס די אידן האבן געמאכט אין מצרים איז נישט די וועג ארויס פון מצרים איז בעצם נישט געווען עבודה זרה אז זיי האבן געדינט, זיי האבן געהאלטן אז דאס האט באשאפן די וועלט, דאס דאס האט זיי ארויסגענומען פון מצרים, נאר דאס איז א געוויסע manifestation פון געטליכקייט, וואס דאס איז בעצם א step אין די פרשה פון עבודה זרה. און ס'איז א זייער א touchy שווערע subject, דינען א א א א molten image איז. יעצט פארוואס האבן זיי עס געטון? מ'דארף דאך פארשטיין. זיי זיי קומען צו אהרן, וויפיל אזייגער איז מנחה? זיי קומען צו אהרן און זיי זאגן, כי זה האיש משה אשר רנינו במצרים לא ידענו מה היה לו. איז גיימיר יעצט מאכן א עגל, ס'איז דאך שלא ממין הטענה. דו זאגסט דאך דא אז משה איז נישט דא, איז ווען משה איז נישט דא, איז נעם אויף א צווייטן. יא, דאס איז די גרויסע הכרחים, אז ס'קען נישט זיין אז די עגל איז געווען עבודה זרה, ווען די עגל עבודה זרה איז בכלל ס'מין בשאינו מינו, יא, משה רבינו איז געשטארבן, איז וועגן דעם וואס? איז זייער נישט מסתבר אז זיי זאלן יעצט דינען עבודה זרה וועגן דעם, זיי זאלן דארפן עפעס אנדערש. יעצט, משה רבינו בעצם איז געווען א געוויסע middleman צווישן די אידן און די אייבערשטער, און יעצט האט זיי געפעלט דאס, יעצט דאס האט געפעלט, איז געווען פאסיג בעצם אז מ'זאל מאכן עפעס אנדערש. חזל זאגן אז אז ווען, אינטערעסאנטע זאך, בעצם מ'גייט דא דארפן אריינגיין אין א host פון אנדערע זאכן, אבער די מרכבה אין יחזקאל, מ'גייט ליינען יעצט שבועות די הפטורה, ס'איז נקרא ולא מתרגם, so מ'קען עס בעצם נישט מסביר זיין צו שטארק, אבער אין די הפטורה איז די מרכבה זיצט, מרכבה איז כאילו די vision ווי אזוי די נביא זעט וויאזוי די אייבערשטער פארט, יא? איז די אייבערשטער פארט אויף א מרכבה, וואס איז די מרכבה? די מרכבה איז דא א platform, און די platform איז אויף די פיר זייטן פון די platform איז דא פיר חיות, אנהייב ספר יחזקאל רופט ער זיי חיות, שפעטער ספר יחזקאל רופט ער זיי כרובים. פארוואס ער טוישט איז נאך א זאך, אבער איז די חיות איז איינער פון זיי איז א שור, יא איז דא א אריה, א נשר, א שור און א אדם, דאס זענען די די דמויות וואס האלטן די מרכבה. ס'איז דא זיי, און נאכדעם לעבן זיי די wheels, און בקיצור, זיי געפארן אויף אלע וועגן, איז א אופן בתוך אופן, וואס whatever, זייער אינטערעסאנט, בקיצור. איך האב עס envisioned. יעצט, איז דא א שור. איז די idea פון כביכול די אייבערשטער רייטן אויף איז חזל זאגן אז אז די אידן האבן געזען ביי מתן תורה די אייבערשטער אראפקומען אויף די מרכבה, האבן זיי גענומען די עגל פון די מרכבה זיי האבן דאס געדינט. וואס הייסט זיי האבן דאס געדינט? יעצט פארוואס די עגל פון אלע פיר? די תירוץ ליגט אויך אין יחזקאל. יא. אין יחזקאל אין פרק א' איז דא פיר חיות און איינער פון זיי איז א שור, און אין פרק ח' ט י איז נישט דא קיין שור, אנשטאטס די שור איז דא דארט א כרוב. וואס דאס בעצם גיבט דאך א געוויסע משמעות אז שור מיט כרוב זענען אדער די זעלבע זאך אדער זייער ענדליך. עד כדי אז יארן לאנג וואס איך האב אין מיין בויך אז איך האלט אז די כרובים אין די בית המקדש זענען געווען שוורים. אבער איך האף כ'האב מורא מ'גייט מיך באשטיינערן. וואס? so איז אזוי, די ראשונים, וועסט אריינקוקן פרשת בראשית ביי די כרובים וואס ס'שטייט אז די אייבערשטער האט געלייגט אינדרויסן פון גן עדן אז ס'איז געווען כרובים, קוק אין אבן עזרא, קוק אין בכור שור, פארשידענע אנדערע ראשונים וואס טייטשן יענע כרובים אלס מלאכים בדמות שוורים. פיין, בקיצור, פון דארט איז נישט ווייט אז בכלל, אז דארפסט פארשטיין, רב טבי איז בכח שור, די גאנצע וועלט האט אמאל געלעבט פון די שור, די שור האט למעשה געגעבן די גאנצע וועלט, צו זאגן אז די אייבערשטער איז יעצט קיינער נישט רוכב אויף א שור, right? meaning, וואס איז די idea? יעצט פארשטייט זיך ווען אונז רעדן אז די אייבערשטער איז רוכב, די אייבערשטער איז נישט רוכב אויף גארנישט, די אייבערשטער קומט נישט, ער גייט נישט, ער איז נישט רוכב. פארוואס זאגט מען די אייבערשטער רייט כאילו כביכול אויף דאס? ס'איז א געוויסע imagery וואס פארשטייט זיך ס'איז דא אין דעם ריזיגע ריזיגע סודות, אבער באופן הכי פשוט איז אז דו ביסט רוכב אויף א חמור און דו ביסט רוכב אויף א סוס, איז די מלך מלכי המלכים איז רוכב אויף א אריה מיט א נשר מיט א שור, איז רוכב אויף די גרעסטע powers אין nature וואס איז דא. יא, דאס איז די idea באופן הפשט, יא, מ'קען דאך נישט אריינגיין צו טיף אין די זאכן, אבער דאס אז די אייבערשטער איז רוכב אויף א שור, סוף כל סוף זאגט אז די גאנצע עולם, די גאנצע וועלט איז משועבד צו אים. דאס איז די idea, די מענטשן וואס דינען א שור איז זייער א טבעיות'דיגע זאך, ווייל סוף כל סוף דיין גאנצע פרנסה ווענדט זיך אין די שור, די גאנצע וועלט, יעדער עסט דאך פון די שור, איז די שור איז די survival פון די גאנצע וועלט. יעצט, אויב די אייבערשטער איז רוכב אויף א שור, איז, און איך וועל דיר זאגן, דו קענסט קוקן אויף Google, איך וועל דיר שיקן pictures, אז אין אסאך געטשקעס, להבדיל אלף אלפי הבדלות, איז דא pictures ווי בעל אדער זיין equivalent זיצן אויף א שור. און איך מיין דאס איז די, פון, בעצם איז א גרויסע, דאס איז אז, אז. זיי האבן געבויט א עגל, אבער זיי זענען נישט בייגעפאלן צו לייגן עפעס אויף די עגל. יא, דאס דארפסטו פארשטיין. די מענטשן וואס האבן געבויט די עגל זענען נישט געווען קיין עובדי עבודה זרה. זיי האבן נישט געמאכט קיין picture, כי לא ראיתם כל תמונה. זיי זענען נישט דא געווען צו זיין עובדי עבודה זרה לייגן עפעס א קלאץ אויפן עגל, ווייל די עגל איז דא געווען צו represent ן די מרכבה. זיי זענען נישט דא געווען, זיי זענען דא געקומען, בעצם משה רבינו איז געווען אויף א געוויסע מרכבה, וואס דורך אים איז געווען השראת השכינה, און דורך אים האט מען געקענט רעדן און connect ן מיט די אייבערשטער כל מיני אזעלכע ענינים, יעצט דארף מען מאכן עפעס אנדערש, האט מען געמאכט די עגל, איז די עגל ווייטער, קיינער זיצט נישט אויף די עגל, זענען פרומע אידן, מען מאכט נישט קיין picture פון די אייבערשטער ווייל נישט דא, קיינער זיצט נישט אויף די עגל, אבער אבער עס איז דא א עגל, א עגל דארף מען, okay מען גייט דארפן ממשיך זיין די שמועס נישט יעצט, עס איז פשוט אז די זעלבע זאך איז דא און עס איז דא כל מיני ראיות אז ירבעם איז נישט געווען קיין עובד עבודה זרה, exactly, בקיצור ער האט געמאכט כרובים אינדרויסן פון די בית המקדש, דאס איז בעצם געווען די עצם חטא העגל איז געווען זיי האבן געמאכט כרובים אינדרויסן פון די בית המקדש. בקיצור, מ'וועט ממשיך זיין מארגן די שמועס.